Kua whakaeke atu ngā mātāwaka o te motu ki runga o Tauranga Moana, otirā ki te Mana Kura Tahi. Koia rā te tātāwhāinga kapa haka kura tuatahi o te motu. Ko te kauopenga o te Mana Kura Tahi ki runga o Tauranga Moana me te whakaongaonga hoki. Kei te rongo, kei te rongo koe i te hikaka i roto i te wairua o ngā tamariki nei. Tōna 1,400 ngā kaihaka nō ngā kura tuatahi 36 o takahi i te nuku o te ika, ka whakatutū i te puehu mō te roanga o tēnei wiki. Koinei ko te tīmatatanga o te ako ki te pōhi, ko te ako ki te haka, ko te ako ki te waiata, ko te ako ki te rērere haere, ki te tarapekepeke haere. Ehara i te mea he taepoka noa mai, engari kua aua atu i te whā marama te nuinga o ēnei tamariki e whakaheke werawera ana kia rite pai ai. Mai te tīmatanga o te tau tae noa atu ki tēnei rā, e whakaharatau ana rātou. Uaua rawa, pai rawa ki ahau nā te mea ko te kapa haka te mea nui o ngā kura tuarua, kura teina hoki. Ahakoa ngā manako i puta tonu te pātai mēnā rānei e tika ana kia whakataetae tēnei reanga tamariki. Ngā tātou pūkei kura o roto i ngā kura tuatahi me ngā kura tuarua hei tauira mō ngā heahea o Te Matatini katahi anō ka whakaae mai ki te reo hei kaupapa motuhake mō te kapa haka. Tērā, tērā e ao tonu ana ngā manako a ngā tamariki ki te taumata ikeike. Ko taku tino hiahia kia tūkino Te Matatini, kia tū mai pērā ki Waka Huia. He kōingo ka whakamōmonahia ki konei hei te iwa karaka, āpōpō. Kereama Wright, Te Karere.